batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya Mojlise Cura gurufot asó de báiyain ar tamam Rohingya ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óilde 28 tarík Novembor 2024. Onorar muntu arekbar házir óiyum de, onora Allar waste zin báiyain ókkol abar dase duña bafe gura gura gorí ore dase icarar sáte etek ókkol gorór, inore dase onora gallanore bon gorí felo. Kiyólla zun etek goró de báiyain asó, no duniyabi lo buzó, no dase ahérotor lo kaida kanun Kuran hádis buzó. Toi onorattu ekkán hár thaimor mazé ki saimsa, saimsa hísafe tuáñra estemal ó, saimsa boniyóre dase, zare tare dase etek ókkol goró. Endilla no goijjó, koumore dase ettefak, ettefak ziyán niki asé, yiánore báñgi dibálla kucíc no goijjó. Koum dase ettefakiyotor mazé aiyér de yián onora dekór, yiánor mazé onora dase efát odde ofát boniyóre koumore hoñcori no diyó. Sollukot ziyán niki odde asé, yiánore báñgi no diyó. Sollukot no faáror uottú sole de yián beggúne zano. Tetalla yiánore dase hoñcori no diyó. Koum beca beci ferecanit, beca beci ferecanit. Zindigi bosórot dase koumor ferecani aij foijjonto no fúrar. 75 bosór dára koumor ferecani no fúrar. Kiyólla? Eggúaye bálai goittó sailé areggúaye hoñcori di. Eggúaye bálai goittó sailé areggúaye hoñcori di. Endilla mazé añára zindigi fúrai zargói. Endilla Bormar mazé yó añára ki goittó? Añárar dhoóñr dhoóñr zin niki báiyain ókkol aiccíl, íne dase goittó de dekítam de. Murubbi ókkole militeri hókumotor Mogor samsagiri goittó de dekítam. Toi yíayo dase onora yían dase no goijjó Allar waste. Beci lamba thaim dóri añára duk fair añárar koum. Toi beggún dase ettefakiyotor sáte, ettefak óiyore añárar koumor hók dase ziyán niki asé yían kengóri torika loiyore añára loi faijjum de. Endilla onora dekór, fura duniyar kuúte dase añárar mamalare kengóri tuli dórer, kengóri ítara dase báfa sinta gorér, kengóri dase kriminal ókkolore dase sáza diyóre añárar Ruáingga koumor hókore loi dibálla ítara báfa sinta gorér, mehénnot gorér, ferecani gorér. Kintu añára dase thaim faili mottor, ebbáiye ebbáiyore dase etek gorí, ek faáte ek faátere etek gorí. Yían no goijjó mor báiyain. No buzó de báiyain, hás gorí obuz báiyain. Ziín obuz báiyain asó, endilla onora 2016 mazé, 2017 mazé, zibá niki añárar báiyain ókkol, añárar holizar tukura ókkol, gura gura fuain ókkole dase, añára ziyán niki nize no fari, endilla ham ítara dase, nizor maa bóinaindóre basaibólla. Jehad hísafe no, self defense hísafe dase, duniyar lo mutafek, ítara dase nizor nize basaibólla ódde, nizor maa bóinaindóre, nizor koumore basaibólla, duniyar lo mutafek ítara 2016 mazé zibá niki cúru goijjé program, ibáre añára ki goijjí de, ze zendilla fari endilla etek ókkol goijjí de. Hóde ibá goloti óiye, hóde Kofi Annan komicone dase hóde Ruáingga koumor hók dibálla saiyé de ibá, hóde dine horom báñgi diyé de. Afsus. Enkén no buzó de báiyain. Elóm no táile homse hom maincé ekkán hotá hoó, hélom óile táa foré. 2016 de 2017 mamala loiyóre dase, zibá niki nizor koume, nizor koumore basaibálla buli ze gurúp faiyé self defense goijjé, jehad hísafe no, nizor difa nize goijjé de. Nizor maa bóinaindóre basaibálla nizor difa nize goijjé de. Íbare dase duniyaiye fosón goijjé de tolla buli, duniyaiye mamala íba loiyóre sóbut ókkol faiyé de tolla buli, duniyaiye dase aziya 2016 de 2017 mamala loiyóre ICJ de ICC ye kuthor mazé mamala yíanore tuli faijjé de. Kuthor mazé kes yíanore rejistar gorí faijjé de. Buzí faronné mor báiyain? Te elzam lagaiyó de báiyain ókkolore hoóidde. Tuáñra honó lo ziín duniyar mazé ICC kuthor mazé, endilla ICJ kuthor mazé lawyer ókkol asé, prosecutor ókkol asé, itaráttu aró honó bec buzó de noó. Ekbare no buzó de ere gudóttu óile tuáñra ya, ziíne niki hár thaimor mazé attack ókkol goró, elzam ókkol lagó. Endilla zibá niki ICC court asé, ibáye Bormar mamala inore Rohingya koumore crime ókkol gorédde, Rohingya koumore estemal hondilla hondilla gorí zulum ókkol gorédde, oinno koumor áta gorá bad de, Rohingya koumor juan ókkolore Arkanor zominor mazé táito nodedde, tái nofaré hon gorí banadde, ar Rohingya koum ókkolore refugee banadde, hondilla zulum ókkol gorédde inore, ziyán niki ICC court asé, yíanor mazé article leikké dé eçé góliyore fori so. Junor 1 tarík 2010 óite focus gorá cúru goijjé Bormar hókumotore ICC ye. Buijjó né? Kintu 2012 mazé hondilla zulum goijjé dé onora deikkó Mog koume. Kintu íba sobut banai no fare, sobut loiyó no fare, diyó no zane, goríyo no zane, endilla buza foredde ri. Noóite íba to yátto zulum to añáráre e foijjonto aijjó no goré. 2012 goijjíl íba, video accíl, foto accíl. Kintu íba sobut banai saippa no fare hísabe añárálla honó kuthor mazé mamala no uçé. Kintu 2016 mazé zibá goijjé, 2017 mazé zibá goijjé, añáráre zulum. Íba añáráre yar age lóti planning gúrai aníyore goríbolla saádde, goríbo dé étolla hoói faijjé dé duniyar kuth ókkole, étolla añárár uore elzam no de dé. 2016 mazé, 2017 mazé ze bái oinno asé goríyore dahái zainné duniyaire, únore hoóde morotfuain. Kintu tuáñra de asé hár thaimor mazé ki lago, elzam lago de ki ítarar fiçór uore. Ítara nizor jan loiyóre kélai, nizor maa boinaindóre basaibólla saiyé, fare, faijjó de no fare. Yían self defense yían niki asé, yíanor mazé nái. Basai faijjum de, basi faijjum yían nái. Ziín asé íin loi kucíc goitté hoiyé de íbaré hoóde, nizor difa nize goró hoóde íbar eriya, añárar hotár mazé. Héndilla ítara goijjíl. Kintu goijjé de yían loi aziya Bormar hókumot óite ziín zalem ókkol asé, iín basi no farer. Hétolla onorá dhoilla bodhoilla elzam ókkol ítarar fiçór uore tulí dila, hás gorí onorá yían de asé becá becí goloti. Yían iye óile buzí logói. Aziya añárar báiyain úne, añára no fari de ham 2016 mazé, 2017 mazé ziyán goríyore dahái faijjé, yían de asé duniyai de asé ainar dhoilla sobut loiyóre, gobá sakkí loiyóre, fura duniyar agamata ói giyé goi de Ruáingga koumor nam óite, Ruáingga óite, no sinédde, no fúnedde, no saádde, honó dec ekkán baki nái. Iín gorí zainné de honó de, faijjé de honó, yían tuáñráre tuáñra, añáráre añára báfi saiyé na. Añára faijjí ni yían saiyé na. Añára ki goijjí? Nizor foranor de, nizor jan, nizor bou fuain basaibólla, egana guccí basaibólla, loiyóre dáiyore oinno decór áñc dóijji gái. Kintu ze báiyain úne niki nizor janor uore kélaiyóre de asé, añárálla ettór ekkán mehénnot goijjé 2016 de 17 mazé, aziya zok de añára ítarallá cúkuriya goijjúm, ítarallá dua goijjúm, yáto ba ítararé de asé kúci diyúm, ítarar taarif goijjúm. Kintu thaim faile mottor iín kessú nogorí, ítarar de asé gibot ókkol, ítarar bonnai ókkol, ítarar elzam ókkol, añára koum, nizor koum, nizor de asé zat ói baade, ítarar de asé elzam ókkol ítararé lagat táki, etek ókkol gorát táki. Emottá añáráre añára báfi saiyé na. Ze faáthor manúic óiba ó, aññí óite dóri onorá, onorá beggúne báfiyóre soó sai. Aziya ítarattú keén laibo? Aziya onorá dekódde no né, fottí uggúa Ruáingga koume dua goró de ki, ziyán niki joldittú joldi International Criminal Court e de asé, ziyán Karim Khan e de asé, ziyán añárar Ruáingga koumor mamala tulí diyé ICC r mazé, yíanoré de asé accept goríbolla. Yíanoré kobul goríyoré, accept goríyoré, añárálla de asé ekkán fáisala, Bormar hókumotolla ekkán de asé fáisala, arrest warrant, ar de asé ziín lage iín niyalai dibolla, fottí uggúa báiyainde dua goró. Aró dua goró de ki, fúañti criminal Min Aung Hlaing or fúañti de asé, zibá Mog bagi asé, Mog bagir zimmadar Htwe Mya Naing asé, itaréyo de asé fúañti case or mazé dibolla dua goró mor báiyain. Etek gorá gorí Allar waste bon goró. Onorá zune etek goródde báiyain asó, onorá hás gorí nizoré nize hoói no faró de ki kessú no buzó. Zero. De asé, mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá becá beci dua goró. Mog koum becá beci kúci óiye, ítara de asé nize baze añáráre zulum goijjé. Ar de asé ítara bole no faillé mottor military re aníyoré bole saippa fúañti rakí, ítara hoódde nize baze Moge zulum goijjé de. Yían honódin no faraibá. Añára honódin no faraiyum. Toi Moge de asé aziya ICC court ottú zibá ICC court-or ukile de asé, criminal Min Aung Hlaing-ore dóribolla, arrest goríbolla, warrant niyala dibolla zeto request goijjé, Mog koume de asé beca beci kúci óiye. Ítarar hóboror mazé beca beci sirer, kúci óiye de dahá zar. Kiyólla kúci óiye de aziya ítara? Ítara hoódde ki aziya 1942 óite dóriyóre hár thaime thaime Ruáingga koum hoóde íbare zulúm goijjí de añára. Bole no faillé mottor militerir fúañti aní. Kintu mein zulúm goijjí de óile zalem óile Mog koum íba. Toi ítara nizore nize yían hoó hoó de asé báfiyóre áñcer dóibo. Noóite ar kessú noó. Noóite añára onora beggúne báfi sai. Beggín zulúm goijjé de mein zulúm zalem óile Mog. Bazi giyé de honnúa? Militeri. Kintu militeri yó de asé añáráre ki no der? Hók no der. Militeri yó ki goré? Thaim faile añáráre ódode estemal goré de. Dara hísafe, samic hísafe añáráre ki goré de? Estemal goré de. Honó aziya bukot loiyóre ador goré de noó. Añáráre zodi aziya ador goittó buli militeri hókumote, aziya añárár kes soledde ho bosóror, militeri yíanoré zodi báfito, sinta goittó, aziya de asé 8 bosór hañsárai añára de asé Arkanor zobinottú niyalai diyé de, 2016 óite dóriyóre. Kintu añáráre e foijjonto hók honókkan diyé de asé né? Kintu thaim faile mottor ki goré? Añáráre estemal goré. Étolla mor Ruáingga báiyain ókkol, añára honó zator estemal no óibolla, dara no bonibolla, samca no bonibolla, zeilla niki Arkanor zobinor mazé real hero hoile hoó onora, ziín hoibá hoó, ínor nam de asé, ziín hoibá hoó, ín kafi no óibo. Zun Arkan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre faát uggúa zibá niki asé, ítarare fura koumottú ítaralla dua gorá foribó, ítarare salam gorá foribó. Aziya ítarar duara de asé, añára óite, onora óite, duniyai óite gal melai faredde, bisar loiyóre duñri faredde, sirif ítarar de asé meherbanir duara. Yián buzá foribó añára fottí uggúa báiyaindóttu. Mano oddo no mano, no manile yó bola zuri maniyóre ítarare ki goró? Accept goró. Ítaralla dua goró. Ítarar cúkuriya adai goró. Ar mor báiyain, duniyair mazé dómki dite, honókkan hoité nizottú dhuwá táka fore, bol táka fore. Sóol nase de kúñçar bore, éilla óile nasite nasite kúñça báñgi zagói. Étolla nizor boló lage, boli dóitte nizor bol lage. Ar zone tulá dibo de bol íba loiyóre boli dóri no fare. Étolla Ruáingga koumor dhuwá óile íba, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba. Ruáingga koumor kúñça, Ruáingga koumor hímmot, Ruáingga koumor bol óile honnúa? Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba. No zano de báiyain, no buzó de báiyain, buzíyore yó no buzá fán gorí attack goró de báiyain. Onora Allar waste buzíbolla kucíc goró. Ettefakor mazé koumoré tákito do. Na ettefakir mazé dhekka mariyóre niyalai no diyó. Dhang dhang mori zargói de manúic ókkol onora dekór. Aijja íte morer, hailla íte morer, fóru aññí moriyum, tossú tuñí moriba. Ín kiyal goijjó. Etolla añára no fari de ham ítara goijjé, ítara cúkuriya goró. Ar yiáno báfiba de, añára fai edde no fai, añárar hók de yián Arkanor zobinot zai fari edde no fari. Kintu añára zibá niki new generation, añárar nosol aibó, life, ítarar life Arkanor zobinor mazé right loiyóre full de asé dignitir sáte Arkanor zobinor mazé zindigi gorí faribálla, yián añárattú kucíc gorá foribó. Foóir kuri mottor faní háiyum hoó de yián añára Ruáingga koumor ham. Duniyair mazé zedún dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol asé, ítara foóir kuriyóre muúntu 100 bosór baade tán saf faní hái faribó de, yián báfiyóre ítara foóir kuré de. Añára foóir kuri de hoilla hoór né, foóir kuri mottor faní háibolla. Etolla añárattú ki háa foré? Bul faní háa foré. Buzá foribó mor báiyain. Añára no fari. Yián de asé añárar fuain-sáin ókkole, añárar nati-futi ókkole faribólla, zindigi bosór cánti gorí ekkán de asé nizor théngor tole zomin loiyóre, nizor hók loiyóre duniyair mazé zedún koum asé, zedún zat asé, fottí eggúa koumottú, fottí eggúa zatottú ekkán dec asé, théngor tole zomin asé. Fokot de asé sirif añára Ruáingga koum baade. Argún beggúnottú asé. Etolla añára foriyar háñcot táite táite añca fedoni boni giyí goi. Buijjó né? E decor hókdar kuwalair. Ze decot táki, e decor gana gai gai táki zar goi. Añárar fuain-sáin eddin ó gana ikká gaibó. Añárar Ruáingga koumor hók hone duaibó, hone hoibó? Dekódde no onora video ókkolor mazé. Otú tui hon zagar? Hóde añá hoói no fari, añárar baf tará hóde hoói fare de hon zagar. Bormar bóle añára accílam de. Toi ín añáráttu keén lage fúnile mor báiyain. Ín honó fuain sáindor goloti no, goloti añára ódde onorár. Añárár zindigiré, añárár laiforé añára borbad di félair. Te endilla añárár fuain sáin zindigi muúntu nosólaibóu, itarár laifó endilla de asé, áñce áñce de asé, áñca féçonir fuain boniyóre zindigi nogoríbolla bóli ettefakiyotor mazé fas aá foribóu, dusára nomboror mazé nizor raitolla nizottú difens gorá foribóu. Kuúror ham kuúre goríbou, añárár ham añáráttu gorá foribóu. Ehón Arkanor zobinor mazé añárár ducmon boinné de íba 1942 óite dóri Mok. Mok íbaye añáráre bilkúl eksep nogoré. Añáráre no mane, añáráre adoró nogoré, añárár maa boinaindóre keéngorí keéngorí maredde onorá dekór, 2012 mazé maijjé, endilla 2016 óite e foijjonto mari mari aiyédde. Sang faile mottor drone loi mari ekkuare fúrai di féle. Gulir dana estemal nogorí. Te etolla añáráttu hondilla hondilla muúntu cíyak ókkol, hol ókkol asé dé, ducmon ókkol asé dé, iín loiyóne añáráttu ki gorá foribóu de yían beggúne zano. Te etolla mor báiyain toiyar ó, boói no táikko. Kuúror ham kuúre goríbou. Te kuúror ham kuúre goitté goitté añárár maa boinain basibóu né, tái faribóu né, Arkanor zobinot zuún asé uún. Te etolla añáráttu ki gorá foribóu yían onorá nizor nize fáisala goró. Assalamu alaikum.